Arthur. 55 com 50. I'm englazing a primal canvas, otherworldly or primed to it, losing stones of washed mountains by God's cry. In tons of years when we par in ancient art, if a lonely atom of its paint rests, what wonderful stories we tell. Eu não vou pagar por uma ambulância se ela só chega depois que a pessoa morre.